Yawzeu baw lafkhoer yawqha nae dawqcawq puq ma aer lawq. Heugar jawr-eu zaqdeuq maqaer, เจ้าหน้าที่ staff deuq maqaer lawq, yawqha navluf irkanr jawr bawjir nae hawluf-eu deuq jir dawqcawq puq ma de aer lawq. Yawqha navluf jawrmuiq jawrshar dov taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de aer lawq. Jawrnan dzeur-eu ngaq nan lafkhoer aer lawq, aqduimaf heugar mawrjoer ma aer lof-aer, iqnan kawvni tiqnan muiq-eu arnan tiqnan lafkhoer parya mawrjoer-euq mirnae kawvni Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ma aer lawq. Iqnan nar kawvni ircif khoer ciqcur sar gar dur nya de aer lawq. Aqjeq mirnae nga laer nar, zaq-euq gar yaerdawq khawqnymr dzawr-eu zaqdeuq kawvni uqler jir-euq mirnae, heugar jawr yaf ghawqmya maqngeur aer lawq. Hawr nae nar เจ้าหน้าที่ deuq laer sawr le ngar kawvni 20 ghaq byanbyan ni jawr-a siq aer lawq. Aerlof-aer kawvni Miqyaer tsawr jaceuq maqaer, aqgar ghaq ya zur geuf gar maqaer lawq, jav ma siq de aer lawq. Tsawrhaq yawtsuif nga laer-aq, laer tiqkawv lof-aer gar gur nae ghae nar ghaq mr deur lar taef aer lawq. Heulof noeqtmq ma de aer lawq. Heugar maeqhu paw le dav gharduq jir aer lawq. Heugar nymr guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma de aer lawq. Hawr nae nar iqnan nar, saqlaqma maqlir lar-awr nae aqdui-anr ghaq bifnaeq lar mae de aer lawq. Maeqhu paw le dav gharduq guiqlanq shar khar-eu. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq deur deur mya Aqda Miqyaer-awr dae hae. Yamr yasar yawqnan navluf maqaer, ya-ir yalar garma yawqjeq navluf khoertav maqaer, nawr sheuqghae naeqlaf-awr bosav naeqlaf mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan kawvni muiq-aer aryamq tiq yamq lafkhoer parbi naeqlaf-awr, nawq-anr ya jaceuq-awr nawq-anr ya ciqhuiq ciqmanr-eu gar maqaer, Aqda Miqyaer-or hae, jawrduq heu tsanr lafkhoer kawvni nawq-euq yawshawr saflar jawr byan le-awr nae, ngaq ha nawq-anr ya car-awr ya jaceuq-eu, ngaq ha-euq tersar nuima-euq lafkhoer nae dovlar-euq kar car-euq dawq yawqdawq-awr navluf Aqda Miqyaer-or, nawq lawrnaeq yawshawr jeq mir pyeuf ma de. Maeqhu paw le dav-eu yamr yasar yawqjeq navluf khoertav kawvni ghaq yabi lar-eu saqlaqma maqlir aqyawf khoertav maqaer, ya sheuqghae-eu aqnyir Ersaqtav maqaer, ya car caw-eu aqnyir Smqsaq hawr-eu aqnyir Wirmawr maqaer, aqdui muiq-eu keuka yawqjeq navluf khoertav kawvni, aqyawfnyir tiqjeq-awr nae Miqyaer-or, nawq-eu gar mr jeq pyeuf mae. Teumirnae nawr ngaqma khoertav jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer, Sanqpaq Yeqsur Kali shir mae nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Jaceuq mur mae lafkawv taev-awr bikhof kar-eu. Aryamq kawvni tsaqlar nga-awr lof-aer aqdui-aq tiqkawv lof tur-awr nae Miqyaer baenae jaceuq lar ma-awr lor-e. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanlar-eu Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzaq dawqtawv Yeqsur yawdzae jir mae, noeqshaq yaq dzae Yeqsur bilar. Ngaq tsaq-awr myanluf jaceuq meuqshawq tsawrmyanr, nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq ghaq maqdzawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanlar-eu Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzaq dawqtawv Yeqsur yawdzae jir mae, noeqshaq yaq dzae Yeqsur bilar. Ngaq tsaq-awr myanluf jaceuq meuqshawq tsawrmyanr, nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq ghaq maqdzawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq tsaq-awr myanluf jaceuq meuqshawq tsawrmyanr, nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq ghaq maqdzawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Maqkuv deuvma 11 deuv yaq ghoe lafkhoer heulof-aer taq-euq, Horsarnav, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu ghaq-aq, guiqlanq huiqluf-ur laer aertaq mae. Aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq ma. Tiq ni smr, Maqkuv deuvma 11 deuv yaq ghoe, Horsarnav, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu ghaq-aq, guiqlanq huiqluf-ur. Aqmeq. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav tsaq-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nawq-aq zawr-aer gaqnya-awr nuima paer-eu markawr-aq, nawq-euq tsawrmyanr huiq-awr ngeur mae. Nawq-euq yawmuiq garkawv aqmyanluf ngar car jaceuq. Nawq jaceuq-aq tsawrmyanr dzer jav-eu mae. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav tsaq-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Aqnan keuvlar-awr ngaq ghaq tiqlar ngae nan, yamlawr tsaqlar-awr ngaq sar tsaev ngae nan, ngaq-euq nuima saflar maqnavni tsaq-awr jaceuq. Nawq-anr byaerdzae zir tsaq jaceuq ma. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav tsaq-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav tsaq-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Hawsar gaqnya daqmir-awr nawq guiqlanq jaceuq ma. Ngaq ha zaqdeuq arbof bi taeq-awr nae irkanr ya ghofler-euq ngae tiqjawr khawfni nawr yawqha jawr nae par hawsav sar nae par hawpir naeqlaf siq. Aqyawf ha aqjeq yamr yarsar law maqkaq, nawr jawr nae par hawsav naeqlaf siq laer sar dawqtawv naeq-aer ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr geuf sar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma daqmiq-awr ngaq-euq taqjawr nae sanqpaq Miqyaer aqda-awr hae, ABS gharduq khawfni geufmya aqda-awr, aqyawfmaf yaerbof yadzawq nae dzawr aqda-awr, aqyawfmaf baenae khawfni maqdui dzur lar jeq uqmya jeq jav mae aqda-awr khawfni nawr, aqyawfmaf baenae naeq saqdaq nae maqdui dzur gar maqbi nyani aqda-awr nawr, aqyawfmaf-euq taqjawr nae sanqpaq siq. Aqda-awr aqyawfmaf khawfni hae, Jarlif dzawq ngae dzawr ghaq baq lar jeq uqmya jeq jav mae. Aqda-awr khawfni nawr aqyawfmaf baenae ghaq dawqleuq naeq siq. Aqyawfmaf Jarlif yadzawq nae dzawr yasiq dzawq ganr khawfni nawq nae oe-euq loq mae aqda nawr aqyawfmaf khoertav jawr nae yasiq tsawrganr nuinoe bifnaeq siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr sar ma. Tsawrjeuq sar nar ngae, nuideuq bae-awr nae ngar davlar-euq ma. Nawr nuima shaqni bae-awr nae geur jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngar nuima zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tawr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tawr ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngar nuima zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tawr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr aqdui uqduq tawr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Haleluya! Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngamaf nae tsawr nae jaceuq-eu paqma dirdir, Miqyaer-or, ngaq ha nuima nae paqma dirdir nawq baenae uqduq tanq jeq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or, haeq gardeuq nae taf nar, ngaq ha ya mr ya shar davlef-eu ardeuv artiv yawqjeq navluf-anr nawr sheuqghae naeqlaf siq. Haeq gar yamaeq lar laer ghae-eu saqlaqma maqlir-awr baenae khawfni, Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr, nawq-anr nae oe-euq, nawq-anr nae ngaeq-awr tur-eu jeq bipyeuf lawr. Ngaq ha gardeuq nae ya mr ya shar dav-eu jeq-anr nawr sheuqghae naeqlaf laer dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Ardeuv ha tsawr nae jaceuq-aq mirnae nymr arya lafkhoer nar, tiqjeq sar-ir tiqjeq mr davlef ma arlawr-iq. Iqnan sarkir khaq-eu tiq ghaq jawr mae arlawr-iq. Aqnyir aqlaqya baenae arlawr-iq. Aqnyir aqlaqya baenae arya bifnaeq ma. Aqnyir aqlaqya sarkir khaq ghaq nar heugar jawr-eu zaqdeuq yaerbof gui-awr nae dawqtsar damqnaeq lar mae de. Aqnyir aqlaqya baenae arya bifnaeq ma. Lafkawv taef-awr hageuf kar-eu. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาค่ะ วันนี้หนูอยากมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องช่วงปิดเทอม 6 วันค่ะ ช่วงปิดเทอม 6 วัน หนูได้ไปใช้เวลากับพี่ชายค่ะ พี่ชายหนูพาหนูไปเที่ยว พาหนูไปซื้อของกินต่างๆ หนูได้ความอบอุ่นจากพี่ชาย หนูอยากขอบคุณพระเจ้า หนูอยากบอกทุกคนว่าพระเจ้ารักทุกคน พระเจ้าอวยพรทุกๆ คนค่ะ ขอบคุณค่ะ Guiqlanq huiqma arlawr-aer nymr aryaq lafkhoer nar haeqgar, yaerdawq khawqnymr baenae jawr-eu zaqdeuq yaerbof guiqlar-awr nae dawqtsar damq naeqlar mae arlawr-iq. Aryaq bifnaeq ma. Lafkawv taef-awr nae hageuf kar-eu. ฟิลิปปี บทที่ 4 ข้อ 32 บทที่ 4 ข้อ 32 ท่านจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และให้อภัยโทษให้แก่กัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 บทที่ 4 ข้อ 32 ท่านจงมีเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และให้อภัยโทษให้แก่กัน เหมือนดังที่ พระเจ้าได้ทรงอภัยโทษบาป ให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 Ngamaf dawqcar tiqbymr daqhmq-aer lawr. พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตาทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรันดร์ พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตาทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรั สิ้นสุด ความงดงามไม่มีลงเหลือ พระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาล เพราะพระคุณ ไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลงเหลือ พระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาล พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรันดร์ ขอบคุณค่ะ Guiqlanq huiqma arlawr-aer, nymr-anr ya lafkhoer nar gar aqdui ha baenae Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaqma maqlir-awr baenae aryamq bifnaeq ma. Lafkawv taef-awr nae hageuf kar-eu. Yawqnavluf dawqcawq puq ma arlawq. Par ตื่นเต้น jeq nya siq tiqghaq maqjawr khawf ni. สวัสดีค่ะ เนาะ ยิ้ม ยิ้มเลย ตื่นเต้นอะ โอเค Ngaq-euq PowerPoint โอเค arlawq, heugar baenae iqnan nar, heugar baenae jawr-eu zaqdeuq lawr, myaqmyaq ni-aq of ir jir nga. Heugar baenae oeq ghaq ngaq ghaq dzaeqlar naeq nga arlawq. Nar heugar baenae keuvlar-eu heusiq maqaer, navtaf jawr, sarpaeq jawr, ACY lawr, heugar baenae caf mae laer aer jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae aryamq jav nar yawqha-euq zaq-anr baenae maqaer, yawqha-euq oeqpaq oeqma jawr nar khawf ni, heugar yaerdawq khawqnymr baenae ACY kar-aer jav gar bi oekeuv mawf nya laer, teulof-aer noeq nar khawf ni, oe-awr nae saqmaqle-awr nae bi oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ok. Heugar baenae, heujawr ngaq nae laeqhmq laftaq-euq nar, aqjeq garkawv nae tafler nga laer nar, iqbax pyaeq-eu garkawv nae tafler mae arlawq. Nar laqlaq ni nar iqbax pyaeq-awq laer heulof-aer geuf taq ma arlawq. Teumirnae ngar haeq gar baenae maqle ur minav-aer ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Ghovshaw gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan nan gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf nae jawr nae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf mirnae guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq gar baenae nawq-anr aryamq zataq-awr nae yangaeq yatmr laer ghae-eu heu yawqdawq navluf nawq-anr nae oe-eu jeq bipyeuf lawr. Hawr nae ya narhaq-eu deuq khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-eu dawq pyeuf-eu lof-aer narhaq-anr uiq le ngae khawf ni, ghovshiq ghovshaw nya-awr nae daef-ir nyani khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf nae jawr nae sheuqghae naeqsiq laer shar jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae yawqjeq navluf nawq lafkhoer-a nae ma laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Ok. Iqbax pyaeq-eu, iqbax pyaeq-awq laer aernar, aqjeq noeqkeuv lar nya. ความบาป ใช่ไหม ให้เราอะไร เลิกใช่ไหมคะ เหรอ Iqbax pyaeq-awq laer nar beu myaqmyaq ni tsawrhaq tiq ghaq paq-anr baenae, nawr ngaq-anr baenae iqbax pyaeq naeqlaf sher maqngeur nar khawf ni, nawr iqbax pyaeq-awq le laer aernar beu, khoerghaq-euq gharduq beu yawshaq mae lawr ngeur mae laq? Yawqghaq yawq-awr taq aer ngaq-anr khawf ni yawshaq mya lawq. Tiqjeqpaq nuima lavnar naeqlaf-awr nae tiqjeqpaq aqjox ngae paq nga nuima lavnar naeq-awr maqaer nyani lavdeuq naeq nar iqbax pyaeq-awq, pyaeq-awq le, pyaeq-awq teu pyaeq-awq laer aer ngae maqpyaeq coer nya arlawq, maqhageuf coer laer tov lof-aer ghaenya arlawq. Teumirnae iqbax pyaeq-awq laer aer-eu heudawq-anr nae ถ้าสมมุติว่าให้เลือก สิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เราเกลียด เราจะเลือกรักษาอะไร ฮะ รักษาอะไร Yawqha nae byae-eu jeq hawr nae yawqha nae gaq-eu jeq, สิ่งที่เราเกลียดกับสิ่งที่เรารักอะ อยากรักษาอะไรไว้ สิ่งที่เรารักใช่ไหม Yawqha nae gaq-eu jeq nar, yawqha nae gaq-eu jeq nar, arcuiv taerkhawf ni maqbi irbyov mawf, arcuiv taerkhawf ni maqbi gardov mawf maqngeur nya laq. Aerkhawf ni iqbax pyaeq-awq laer aer-eu heudawq-anr nae, nawr iqbax pyaeq nar, nawq-euq mawrdo mirnae yawmuiq mae laer siqnya gar nae, iqbax maqpyaeq coer-eu ngeur mae laq? ใช่ไหม Teumirnae hawlar ma, heugar baenae ที่จริงคำนี้ไปเจอที่หนังสือ บอกว่า เวลาที่ใครอะไรยกโทษให้เรา เราก็ดีใจจนแทบตัวลอย แต่เวลาที่เราจะต้องยกโทษให้คนอื่น ดูมันยากเย็นเหลือเกิน Ngar, พี่ไปเจอคำคำเนี้ย กลุ่มคำเนี้ย ในหนังสือเล่มหนึ่ง แล้วเป็นคำที่รู้สึกว่า ngeur nya teu laer. Aqjeq mirnae nar เวลาที่เราทำผิดใช่ไหม เวลาเราทำผิด สมมติเราทำไม่ดีกับคนนี้ แล้วเราต้องการมากๆเลย ต้องการที่จะให้คนเนี้ยอภัยให้เรา ใช่ไหม พอคนนี้อภัยให้เรา เราก็ โอ้ ดีใจ โอ้ ดีใจมากเลย คนนี้อภัยให้เราแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่พอทีตัวเองบ้างที่คนอื่นมาทำให้เราเนี่ยเจ็บช้ำอะไรอย่างเงี้ย เจ็บช้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ maqpyaeq nga, ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วไม่ยกโทษให้คนนั้นน่ะ รู้สึกว่ายังโมโหอยู่ ยังต้องใช้เวลานานๆ อะไรอย่างเงี้ย ความต้องการของเรา เราเห็นหรือยัง ใช่ไหมคะ เรามาดู Garkawv tiqkawv nae dzawgeuf lar ma. มีผู้หญิงหนึ่งคนชื่อว่าน้อย ชื่อว่าน้อย เขาตั้งครรภ์ด้วย yaq dzeuq nmr-eu lawr. Nar, aqyawf-euq nirsav-iq aqjox ghae nga laer nar, nuima paer nar, aqcawq arcuiv janrnaeq laf khawf ni nuima dav, โมโหง่าย อะไรอย่างเงี้ย พอนานเข้านานเข้า เริ่มนิสัย khoer lawr, tiqtiv saer tiqtiv huiqlar huiqlar huiqlar. Tov ghae nar tiqnan keuvlar nar, aqyawf-anr baenae เหมือนไปเยาะเย้ยประมาณว่า เนี่ย ชีวิตคุณน่ะ ก็อยู่ได้แค่ประมาณนี้แหละ อยู่ได้แค่ร้านอาหาร หรือว่าร้านขายของแค่เนี้ยแหละ อะไรอย่างเงี้ย Aqyawf ardzaeq-aer โมโห baqdanae lawr, หงุดหงิด แล้วก็โมโห แล้วก็แบบ ardzaeq-aer โมโห baqdanae เอาไม้ที่อยู่ใกล้ๆตัวไป แล้วก็ไปฟาดหัวของผู้ชายคนนั้น ทีนี้ไม่พอ พอเริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้เรื่อยๆ คนรอบตัวก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ ไม่มีใครชอบคนแบบนี้ใช่ไหม พออะไรนะ พฤติกรรมแบบนี้มีมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างเงี้ย คนอื่นก็นินทาบ้าง ด่าบ้าง โมโหใส่บ้าง อะไรแบบเนี้ย Nar aqyawf-euq naqbawr paf-anr baenae le ur nar ทีเนี้ย มากกว่าที่ aqyawf เนี่ยจะเอาไม้ไปตีอีก ก็คือไปหาหมอผีบ้าง ไปทำไสยศาสตร์บ้าง ไปทำของใส่บ้าง จนคนรอบข้างตายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องจริงนะคะ คนรอบข้างตายอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ aqyawf ต้องบอกว่าเป็นนายคน laer ya aer nga awr, เป็นเจ้านาย เป็น มีลูกน้อง แล้วก็มีคนทำงานอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คนที่ทำงานด้วยอะ เป็นคนลีซอร์ laer aer nya, เป็นคนลีซอร์ แล้วเป็นคนคริสเตียน ทีนี้ก็มาทำงานด้วยกัน แล้วพอรู้ว่าคนเนี้ยเป็นคนคริสเตียน ก็อยากจะ อะไรนะ รังแก ngar-eu soe ba, jawr maqkov nar, ardzaeq ja dzeur nya, awr maqir keuv nga siq-ar lawq. ก็รังแก รังแก แล้วก็ เพราะว่าเรารู้ดีว่าการเป็นคริสเตียน เราไม่กราบไหว้พระ หรือว่าพระเจ้าอื่นใช่ไหม ทีนี้คนเนี้ยรู้ว่าคนเนี้ยเป็นคริสเตียน คนรีซอร์ รู้ว่าคนรีซอร์คนเนี้ยเป็นคริสเตียน ก็เลยให้เอาน้ำชาบ้างอะไรบ้างให้คนนั้นน่ะ เพื่อที่จะไปถวายให้กับพระเจ้าของเขา ทีนี้คนที่เป็นรีซอร์คนนั้นก็ลำบากใจ ด้วยความที่แบบ ถ้าสมมติว่าพูดถึงในกรณีที่เป็นพระเจ้าของเรา แล้วทำไมต้องไปทำให้พระเจ้าของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการแบบปากเสียงหรือว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ก็คือไม่ตอบโต้ ไม่อะไร ไม่เถียง ไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาเงียบๆ แล้วก็มาอธิษฐานให้กับเจ้านายของเขา ทีนี้ aqyawf ก็คือร้านของเขาเป็นร้านขายพวกขายของชำอะไรอย่างเงี้ย missionary nar beu laqlaq nar aqduimaf siqnya nar beu paqlaq laer siqnya mya lawr, mya lawr. Missionary ใช่ไหม ทีเนี้ย missionary มาซื้อของที่ร้าน แกก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คนที่ชื่อน้อยนี่นะ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็เลยไปแล้วว่า โอ้ งุนงงปะปะ ทีนี้คนที่เป็น missionary คนเนี้ย ก็เลยอาสาสอนภาษาอังกฤษให้ เพื่อที่จะเป็นการค้า หรือว่าการค้าขายอะไรแบบเนี้ย nar ในระหว่างที่ 2-3 เดือน เธอภาษาอังกฤษ jawr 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 ไง คนที่เป็น missionary ก็สอนเรื่องพระเยซูเข้าไปบ้างอะไรเนี้ย สอนเรื่องในพระคัมภีร์ เรื่องพระเยซู การสิ้นพระชนม์ของพระเยซู การอะไร การทรงเรียกหรือว่าการรักของพระเยซูให้กับคนที่ชื่อน้อย ทีนี้คนที่ชื่อน้อยคนเนี้ย ด้วยความที่แบบซึมซับพระวจนะของพระเจ้า Miqyaer-euq dawq lawr, nuima lafkhoer arcuiv-aer gar ur iq gar ur iq-aer nar, missionary heughaq khawfni คอยถามไถ่ว่า เป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ยังไงนะ วันนี้สบายดีไหม อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม อะไรอย่างเนี้ย เลยทำให้คนที่ชื่อน้อยเนี่ย คิดว่า เฮ้ย คนนี้ไม่ได้เป็นพี่น้องเรานะ คนนี้ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องเรานะ แต่ทำไมรู้สึกว่าเขารักเรามาก ทีนี้ missionary ก็สอน บอกว่า เนี่ย ที่เขาสามารถแสดงความรักหรือว่ารักให้กับ aqyawf ได้อะ เพราะว่ารับความรักมาจากพระเยซู พระเจ้า อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คนที่ชื่อน้อยก็กลับบ้านไป นอน ก็คิดทบทวน จนฝันว่า พระเจ้ามาหาคนที่ชื่อน้อย ผู้หญิงคนเนี้ย มาหาผู้หญิงคนนี้ แล้วบอกว่า เนี่ย บอกว่า Ngar nawq-anr gaq-eu lof-aer, nawr khawfni nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr baenae gaq-awq laer heudawq ngaeqnaeq laf-a jeq. Aqbur ghaq-aer nya lawr. หน้าคนนี้ก็ตื่นมาแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นความฝันหรือว่าเป็นความคิดมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยวิ่งไปหา อะไรนะ missionary แล้วไปถามว่า เนี่ย อย่างนี้ ฉันฝันว่าพระเจ้าพูดแบบนี้กับฉัน แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย missionary ก็เลยบอกว่า เนี่ย แสดงว่า nawq-eu nuima lafkhoer Miqyaer nawq-eu nuima lafkhoer jawrlar dzeur-euq nga laer heulof-aer aernaeq nga. Nar aqyawf nar, ขนลุก lar nya nga baenae. Nar aqyawf nar, ด้วยความที่แบบไม่รู้ว่าการต้อนรับพระเยซู หรือว่าการรับพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตเป็นยังไง อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย พอเมื่อคืนฝัน แล้วก็เช้านี้ได้มาฟังจาก missionary คนนี้ ก็เลยกลายเป็นว่า โห การที่ อะไรนะ รับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตนี่เป็นแบบนี้นี่เอง มีสันติสุข lawr. Laqkhaq caer-eu jeq jav, nuikhanr shir jeq, maqaer nyani tov tiqjeq ghae mya lawr, aqduimaf ngeur mya laq. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq-aq, คนที่ชื่อน้อยคนนี้ก็ไม่ได้เริ่มมาจากการเป็นคริสเตียนนะ ไม่ได้ aqyawf daefle ngae nae Kalizaq pyeuf pyeuf-aer geuf-awr nae huiqlar-euq maqngeur yar. Dzeurlaf ngaeq-aer dzaeq aqjox nga, nirshaq-aer khawf maqmuiq, aqcawq-anr khawfni yaeqbawq saerlu-aer janr, kharjanr mawf-eu jeq janr. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq aryamq tsaqlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq garma danr lof-aer aqduimaf baenae, aqyawf-anr baenae sheuqmawr naeqlaf nya nga laer heulof-aer siqlar mya lawr ngeur mya lor. Arlawq, nar-aq haeq heugar baenae uqshoe gui if-eu Jarlif ardeuv, Erpersu deuvma 4 deuvyaq 32 heugar baenae aertaq-euq, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq jeq. ที่จริง heu Jarlif ardeuv deuv ngaq yawduir ma yaler nya arlawq. Heugar baenae aertaq-euq lof-aer, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq jeq. ทุกคนต้องการการอภัย yawqghaq navluf pyaeqnaeq laf, iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq geufmawf mae laer heulof-aer ya aer nga laf. Yawqghaq navluf iqbax pyaeqnaeq laf-eu maqngeur nar khawfni kakhof-eu jeq, maqngeur nar khawfni yawshuif shuif laer ghae-eu jeq, maqngeur nar khawfni yawmuiq muiq laer ghae-eu jeq yawqghaq navluf geufmawf-eu beu ngeur mae laf. Aerkhawfni yawqha geufmawf-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq khawf geufmawf-eu lof-aer siqnya-eu lof-aer, khoerghaq-anr khawfni tiqghaq tirghaq, arlawq tiqghaq tirghaq-eu, ngar nawq-anr baenae heulof-aer pyaeqnaeq nar nawr khawf ngaq-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf de laer lawq. ทุกคนต้องการ arlawq ทุกคนต้องการ Teumirnae เอาง่ายๆเลย ถ้าถามว่าการให้อภัยคนอื่นเนี่ย ยากไหม ยากไหม ยาก ยากใช่ไหมคะ Teumirnae aqjox janr nae, aqjox ya janr la laer aqdui hawlar ma. Maeqter cawq dovlaf nga. ไหนๆก็เปิดแล้ว เปิดเนาะ Aqjeq nga laer nar, tif nar beu, iqbax pyaeq-eu laer aer-aq, ngaer-eu gar aer-eu maqngeur-a laer mae-aq, yawqjawr navluf aqduimaf yagaq mae lawr ngeur mae-aq, ngaer-eu gar aer-eu maqngeur-a laer. Aqjeq nga laer nar, สองคำนี้ lawq, amygdala hawr nae hippocampus heu nyiq dawq lawr. Aqgeu deuq nae ya ngaq laer nar, ngar อบรม ir gar nae ya-iq. ก็คือตอนเมื่อ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ใช่ไหม อาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีการไปอบรมเนาะ ก็คือ amygdala laer aer-eu teu hmq nar lawq, aqjeq nga laer nar ทำหน้าที่ควบคุมเหตุผล แล้วก็อารมณ์เป็นส่วนใหญ่ อะไรประมาณเนี้ย Nar, hippocampus heu nar beu ทำหน้าที่เกี่ยวกับจัดเก็บความทรงจำ ก็คือเหมือนจัดเก็บข้อความอะไรอย่างเนี้ย เหมือน memory card lof-aer dur jeq nga lawr ngeur mae-aq. Heu nga, nar heugar baenae laftav aer keuvle nar, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu heu-aq, ngaer-eu gar aer-eu maqngeur-a laer aer-eu heu nar, aermawf-eu jeq-aq, aqyawf nae, aermawf-eu jeq-aq, nawq-anr baenae nuima lavnar naeqlaf-eu tsawrhaq khoerghaq-euq yawlaeq jeq bingaer-eu laer maqngeur nar khawfni, aqjeq nga laer nar, aqyawf nae janrnaeq laf-eu jeq-anr baenae maqhageuf ni, noeqtaq noeqtaq-aer heulof-aer ghae-eu jawrduq baenae jawrjawr-aer heulof-aer aer-eu laer maqngeur nar khawfni, aqjeq nga laer nar, ก็คือบอกว่าไม่ได้หมายความว่าให้ลืมในสิ่งที่เขาแบบพยายามหรือว่าทำให้เราในทุกๆด้านอะไรอย่างเนี้ย ก็คือไม่มีใครสามารถลืมในจุดนี้ได้ หรือว่าความเจ็บปวดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ Heudeuq baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga. Nar heugar baenae uqshoe aer lof-aer, tsawrhaqzaq nar heu nar aqcar paw aqma paw nga. Nar ส่วนตัวนี้ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน ก็คือสมมุติ ngar tsawrhaq tiq ghaq paq nae Garkawv heu hmq-anr nae nuima bi lavnar taq nga. Nuima bi lavnar taq nga. Nar-aq, tiqkhof dzeur ir-awr, nyiq khof dzeur ir-awr, smr khof dzeur ir-awr nae, garkawv heukawv parmawr khof lar nga nar. Nar-aq, uqsoeq her nyiq hmq baenae noeqtaq de. Garkawv heukawv mawr khof lar ngae aqjox ghae nga laer. Garkawv heukawv mawr khof lar ngae tiqjawr, aqmirdala laer kur-eu heu hmq nar aqjox dzanr nga laer nar, nuima cawqpae lar nga. ต้องบอกว่าควบคุม laer aer nga lawr. ควบคุมให้สมองข้างเนี้ย เกิดการโมโห เกิดการกลัว เกิดการกังวล Heudeuq pyeuflar nga. Nar heulof pyeuflar ngae tiqjawr, heu สมอง heu ข้าง lawr, ก็จะส่งไปอีกข้างหนึ่ง ก็คือ hippocampus heugar baenae ส่ง ur iq nga. Uqsoeq noeqtaq de, nuima paer-awr nae guv-eu khanqlar-eu yawqjeq navluf garkawv heukawv mawrlar ngae lawr. Yawqjeq navluf สมอง heupaw ส่ง ur laf nga nar. Heupaw ส่ง ur laf ngae tiqjawr aqjeq pyeuflar nga. Uqsoeq siqnya-euq lof-aer, heu hmq nar, aqjeq laer, เก็บข้อมูลใช่ไหมคะ เก็บข้อมูล เก็บความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกลับไปคิด ก็จะกลับไปคิดในจุดที่เคยเกิดขึ้นมา Pyeuflaf-eu jeq-anr baenae noeqkhof ir-awr nae, haeq lawr, heugar heu hmq nae lawr, heupaw-euq nae nuima paer-eu jeq, guv-eu jeq, khanqlanr-eu jeq heu heupaw ส่ง laf nar, haer, dzeurlaf ngae pyeufyaq-eu jeq-anr baenae noeqkhof ir-awr nae, nuima cawqpaer lar, nuima guv-eu jeq anrlar, khanqlanr jeq urlar, heulof pyeuflar ngae nuima bitaeq nga. Heu hmq nae saq-anr nae nuima bi bitaeq nga. ก็คือตัวนี้จะสั่งให้ปิด ปกป้อง ป้องกัน เพื่อที่จะไม่ให้เกิดครั้งที่สอง แต่ทีนี้เขาบอกว่า เนี่ย เมื่อไหร่ก็ ถ้าไม่มีการอภัย หรือว่าถ้าไม่มีการยกโทษอะไรนะ ก็จะ laer jawr nga. Jawqlawr jawrlawr laer heupaw of ir nar heupaw of lar, heupaw of ir nar heupaw laer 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 armyav pov mawrlar khawfni maqngaer nya nga nar, maqpyaeq nya nga nar. Teumirnae aqjeq laer aer nga laer nar, บอกว่าให้สร้างความทรงจำใหม่ ก็คือ delete ทิ้งอะ dzeurlaf-eu jeq lawr. Delete ทิ้งในที่นี้ก็คือเราต้องให้อภัย แล้วสร้างความทรงจำใหม่ Arlawq, สร้างความทรงจำใหม่ โอเค Heu hmq nae ya สร้างความทรงจำใหม่ nga. ความทรงจำเก็บ mirnae lawr. เพราะว่าตัวนี้สมองข้างเนี้ยเก็บความทรงจำไงคะ ใช่ไหม เก็บความทรงจำ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาชนะสิ่งนี้ แล้วก็เราให้อภัยเขาได้ เราก็จะสร้างความทรงจำใหม่ๆ ขึ้นมากับคนคนนั้น ก็คือ เมื่อไหร่ที่พี่ให้อภัยคนนี้ ความทรงจำใหม่ Dzeurlaf ngae-aq, heughaq ngar baenae heulof dzawrnaeq laf mae. โอเค อันนั้นจะมี แต่จะไม่มีอารมณ์ จะไม่มีอารมณ์ Nar tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer yawqjeq navluf yawdoer laer jav mae-aq? Ma, ใช่ไหมคะ ในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย เราจะร้ายหรือว่าจะไม่ดีเลยก็ไม่ใช่เนาะ ใช่ไหม มีบ้างที่เรื่องนี้เราไม่โอเค เรื่องนี้เราไม่โอเค แต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเราควรสร้างจากสิ่งดีๆ ของเขาขึ้นมา Arlawq, teumirnae uqshoe aer lof-aer ให้อภัย แล้วก็ยอมรับในแบบที่ อะไรนะ khoerghaq pyeuf-eu lof-aer, khoerghaq pyeuf-eu lof-aer, khoerghaq ghae-eu lof-aer. Ok, dzeurlaf ngae nawq-anr baenae nuima lavnar naeqlaf-awr nae maeqpyawq khawf maqhaw nanrni jawr-eu tsawrhaq khawfni jawr-eu paq. Iqnan lafkhoer tiqghaq navnav, garkawv tiqghaq tiqjeq mawr-eu maqdur ler mirnae, haeq ngar tiqjeq mawr nga laer haeq gar baenae jawr tiqghaq tiqjeq mawr-eu maqsiq lawr. สิ่งที่พี่เจอกับสิ่งที่พวกหนูเจอมันไม่เหมือนกันไง ใช่ไหม ความโมโห ความโกรธอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วการใช้เวลาในการให้อภัยก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้ทำยังไงล่ะ ทำยังไง ก็คือ dzeurlaf ngae nuima bi lavnar taq-awr nae jawr-eu lawr khawfni, เนี่ย ก็เราก็ยอมรับในสิ่งที่ aqyawf nae janrnaeq laf-awr nae ก็คือสร้างความทรงจำใหม่ ก็คือ กลับมาด้วยความรักของพระเจ้า ให้ความรักของพระเจ้า ให้ความรักของพระเยซูอยู่ตรงกลาง Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq gaq-eu jeq nae arlawq, nar-aq, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq maqur lawnmr khawfni, aqduimaf-euq daefzir lawnmr khawfni-awr, nar-euq gar baenae Maqtaeq deuvma 18 deuvyaq 21-anr nae 22 lafkhoer, Beqtuvluv nae narhaq-euq Sanqpaq Yeqsur baenae, tsawrhaq tiq ghaq-anr baenae iqbax pyaeq laer ngae armyav pov ya pyaeq-a, siqpov keuvni laf laer tov lof narhaq mya lawq ngeur mya lor. พระเยซูก็ตอบว่าอะไรคะ คิดว่าตอบว่ายังไง บอกว่าอะไรนะ ไม่ใช่แค่เจ็ดครั้งใช่ไหม แต่เจ็ดคูณอะไร คูณ 70 ใช่ไหมคะ Teumirnae tiqnan lafkhoer nawr sharnoeq-awr sher, tsawrhaq tiq ghaq-anr baenae awr nuima paerpaer, tiqnan lafkhoer, tiqnan 25, 24 ชั่วโมง jav nar 24 ชั่วโมง nmr ngar tsawrhaq 24 ghaq-anr baenae paer ma laer nar ghawqni, arcuiv ya sharnoeq nga de. Ngeur ma. Arlawq, teumirnae คือการที่เราจะให้อภัยคนอื่น aqcawq-anr baenae iqbax pyaeq-eu laer aernar beu, uqshoe aer-eu lof-aer, arlawq, aqyawfmaf nae aqdui-anr baenae mrnaeq sharnaeq laf-eu jeq-anr baenae, khoerjeq-anr baenae divlir jir khawf-a. แล้วเราก็สร้างความทรงจำใหม่ สร้างความสัมพันธ์ใหม่ heulof ya janr nga arlawq. Ok, teumirnae irdzaq-aer ma. Ok, nyiq jeq tiqjeq nar, yawqha iqbax pyaeq-eu laer nar beu, yawqhar yawqha purpyaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer. ที่จริงคำนี้ aqdui iqbax pyaeq ngae uqshoe khawfni aqdui muiq, nyiq dawq tiqdawq khawfni aqdui muiq mya lawr ngeur mya lor. Aqjeq mirnae yawqhar yawqha purpyaeq-eu jeq pyeuf nga jer. Nar, maqjav nga. ให้เลือกว่า ถ้าสมมุติว่ายกกล่องที่มีมะเขือเทศ 10 โล กับยกกล่องที่ไม่มีมะเขือเทศเลย จะยกอันไหน ไม่มีมะเขือเทศเลยใช่ไหม ทำไม ไม่หนักใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีหลายคนมาก มีหลายคน Heubeu jaqmawr naeq-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqjeq nga laer nar, saqlaqma khoerghaq nga, saqlaqma khoerghaq jeq laer nga nar, arbar maqjanr haw naeq, arbar maqjanr mawr naeq nar lawr maqnoeq-a jer. Aermawf jaq maqcav mawf lawr. แต่ก็จะเล่า Aqjeq nga laer nar, เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บ เก็บ เก็บ นั่นแสดงว่าเรากำลัง อะไรนะ แบกมะเขือเทศเป็น 10 โลเลยนะนั่นน่ะ ใช่ไหม เก็บ 10 อย่างก็ 10 โล เก็บ 15 อย่างก็ 15 โลเลย Nar nawq-anr nae tov lof baf bar can nar-aq, aqlaf tiq laf baf, tiq laf janr, tiq laf jaq, aqlaeq jeqsaq duq-aq nya ใช่ไหมคะ Nuima khawfni maqsar, maqngeur nar mawrdo khawf maqsar. Teumirnae aermawf jaq bafka-eu laer aer-eu teu aqjeq shaq nya laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae tiqghaq-iq taqbaf laer heulof ya aer nga arlawq, bafka-awq, bafka-awq laer nar beu, pi nmq nar khawfni pi ka-awq arlawq, nar gheu nmq nar khawfni gheu dzae-awq arlawq, maqbi keu ni nawq-anr baenae maqbi lavcoeq larni arlawq. Maqtaeq deuvma 18 deuvyaq 35 baenae jeq laer nga nar, nawmaf yawqghaq navluf khawf, nuima-euq lafkhoer nae yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr mrbanq mrlaeq-eu iqbax maqpyaeq naeq nar, mq-euq khoertav jawr-eu ngaq Da khawf nawq janrnaeq laf taef-a jeq. Heugar baenae aqjeq aertaq nga, nawmaf-euq aqyuif aqnyir baenae, yawqha-euq aqyuif aqnyir baenae mrbanq mrlaeq taq-eu jeq-anr baenae iqbax maqpyaeq naeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer khawf ni aqduimaf baenae iqbax maqpyaeq naeq laf-a laer heulof-aer aertaq mya lawr, yaerbof Jarlif heudeuq. Aerkhawf ni aqjeq nga, yawqha aqyuif aqnyir taef-aer aermawf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur ya. Aermawf-eu jeq-aq yawqghaq navluf, yawqghaq navluf haeq-eu gar baenae jawrluf-eu deuq maqaer, lar-aer baenae hawluf-eu deuq maqaer, nawr ngar iqnan tiq ghaq paq-anr baenae maqpyaeq coer ni, iqbax maqpyaeq coer ni jawrle nar-a lawr, Miqyaer khawfni nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer iqbax maqpyaeq naeqlaf jeq. Teumirnae uqshoe aer lof-aer iqbax pyaeq laer aer-aq yawshaq mae. Yawshaq mae. Aerkhawfni nuima aqjox taq-awr nae maqngeur nar khawfni aqjox janr-awr nae, aqjox janr-awr nae, heuhmq-awr nae lawr caevdzeur nya-awr, cawqpuir naeqlaf nya-awr maqngeur nar khawfni, teuvlaev nya-awr nae janrnya nga laer pov duq-awr nae pov tser-awr nae, caevlaev lef-awq laer heulof ya aer nga lawr, oe-awq laer heulof aermawf-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, hae, nar, tiqjeqpaq mrlaeq-awr nae kawq baenae yale ur nar beu, teunav nar maqbi mawrlar khawfni siqnya mir-a lawr. Kawq-anr le ur nar aqlaf, aqlaf, aqjeq laer kur-a laer, ต้องใส่กุญแจมือใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นสิ่งที่ถ้าพูดถึงแล้ว ถ้าได้เห็นน่ะ มันคือภาพติดตา แล้วก็ ngaeq keuvle nar beu ก็ไม่มีใครที่อยากจะไป kawq baenae le ur nae กุญแจมือ dawv ur laer-aq tiq ghaq maqir mawf-a awr ngeur mae-aq. Khoerlof durni, haeq lawr, kawq-anr maqle ur mawf nar, heugar baenae yanr taq-iq, meuq lafkhoer yanrtaq kawqtaq jav lof-aer, yanrtaq kawqtaq jav lof-aer aqdui yamr caw nga. Nar nawq-euq saflar lafkhoer, heugar baenae, barjeq lawr, กุญแจ teu maqngeur nar khawfni sor nae maqngeur nar khawfni smrcav nae maqbi paftawf mawf nar, guiqlanq saflar paw lawr maqbi paftawf mawf nar, haeq gar baenae yaerbof aertaq-euq lof-aer yamr caw nga. Yamr caw nga. Aqjeq mirnae yaerbof-aq, yaerbof Jarlif-aq, yawtsaq yawdawr pyeuf-awr nae, paqma dirni pyeuf-eu dawq pyeuf-eu baqda mirnae arlawq. Oke. Nar haeq gar baenae yale nya. Aqjeq nga nar, Kalizaq pyeufma laer aer-eu-aq, nawr iqbax maqpyaeq naeq mawf-eu tsawrhaq-anr iqbax yapyaeq naeq-eu, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer zawr-aer duirma-aer doer-eu nawq-euq iqbax khawf pyaeqnaeq laf-euq mae jeq. Aermawf-eu jeq-aq, yaqnyir deuq, Kalizaq laer aernar beu, laqlaq nar beu, iqbax pyaeq-eu jeq-anr nae ardanqbae jeq laqlaq laer aqduimaf yawdaef daef gar nae maqaer, mrjeq sarkawv gar nae maqaer, iqbax pyaeq-eu garkawv nae yawqjawr navluf aqduimaf yajawr mae lawr. Gar baenae aertaq lof-aer, iqbax pyaeq-eu laer aernar beu, nawq-eu ngaq-euq daefzir lafkhoer maqpyaeq mawf-eu tsawrhaq-anr baenae yapyaeq naeq-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer khawfni aqdui-anr baenae pyaeqnaeq laf-euq mirnae, dzeurlaf ngae tiq ghaq tirghaq daeflaf-eu daefdav laf-eu, story laer nga lawr, story maqdur ler mirnae lawr, story maqdur ler lof-aer maeqhu paw, maeqhu paw Sanqpaq Yeqsur baenae maqya hageuf-awr nae le ngae tiqjawr, daefzir-aq, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar beu yawduq bawni siqnya-eu lof-aer, maqmuiq maqdav lar maqngeur nar khawfni, khanqlanr jeq taer jav, nuima nar jeq taer jav, yawmyaq jeq jav arlawq. Aerkhawfni, nawr ngar iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr baenae siqnya lar-awr hageuf lar-euq naeq-aer, maeqhu paw nawr aqjeq yamr-awr, aqjeq yajanr-awr, aqjeq yanoeqtsaev-eu lawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ngaq-euq lafkhoer jawr-awr nae, nawq-euq ngaq-euq baenae yasiq jawrganr biflanq naeqlaf-awr nae, yawdaef yawmuiq-aer daefnya ni laer sheuqghae naeqlaf-euq mae. Arlawq, teumirnae hageuf lar-awq. Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf lar-awq. Heugar baenae maqhageuf ni jawr-eu tsawrhaq jawr nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf lar-awq laer aernaeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqcawq beu ซื้อหนึ่งแถมหลายอย่างเลย laer aer mae lawr. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf lar nar, nawq-eu daefzir lafkhoer yawshuif shuif laer ghae-eu maqngeur nar khawfni, yawmyaq jeq yatanqpuq yamawr-eu mae laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hae, Jarlif ardeuv heudeuq, circiv nar saqsaq ir mae. Jarlif ardeuv heudeuq arlawq, Maqkuv deuvma 11 deuvyaq 25. Aqjeq nga nar, nawmaf yawf-awr guiqlanq sharluf ngae, tiqghaq nav-anr iqbax taqluf-eu gar nawmaf noeqdov lar nar, aqyawfmaf iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawmaf iqbax pyaeqnaeq nar, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq mrlaeq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Arlawq, Tirciv nar Jarlif ardeuv heudeuq-aq uqshoe deuv naeq-aer le ur mae-aer lawq, tsaqler mae. Aerkhawf ni aqjeq nga laer nar, nawr-anr nae aqdui guiqlanq shar ngae, nawq-euq nuima lafkhoer, maqngeur nar khawf ni nawq-euq nuinoeq lafkhoer nawq-anr baenae suqsaq lar-eu tsawrhaq jawr mae laq? Jawr mae lor. Jawr-eu lof-aer, hae iqnan, barjeq kaqdaq esiq. Aqjeq nga laer nar, aqjeq nga laer nar lawq, haeq heugar baenae paqkav yurlaf maqlaq nawr pyaq? Yawqha paqkav yawqha yurlaf maqlaq? Nar, haeq gar baenae aertaq lof-aer nawmaf yawq-awr guiqlanq shar ngae, tiqghaq nav-anr baenae aqjeq iqbax taqluf-eu gar nawmaf noeqdov lar nar, aqyawfmaf-anr baenae iqbax pyaeqnaeq-awq. Haeq gar baenae, aqjeq lawrkawr-a, kaqdaq esiq heugar baenae bibof ur-ir lawq. Paqmar dir nawr guiqlanq shar ngae, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer aqsur ghaq nya nawq-anr baenae, ngaq-anr heughaq mawr nar nuima zirzir lar nya-aer le lawq. Ngaq-anr heughaq mawr nar, tirciv nar aqyawf-aq heulof ghae yawjeq majeq heughaq saevdzeuf heulof ghae nga. Aerkhawf ni ngaq-anr baenae heughaq mawrlar ngae, ngaq-anr baenae aqjeq mirnae nuima zirzir-aer, dawqpae khawf maqjawr nar, maqngeur nar khawf ni maepyawq khawf maqhaw nar, aqjeq mirnae nya. Aqjeq mirnae nya. Aerkeuvle nar, nawq-euq nuima lafkhoer tiqjeqpaq maqanr nar le, tiqjeqpaq maqanr nar, khoerghaq-anr baenae aqdui khoerlof maqhaw-a. Khoerlof maqhaw-a. Aqjeq mirnae, nawq ngaq-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq nuima anr dzeur taq-euq mirnae, paqmar dir nawr Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf dzeur ma laer aernar, nar Sanqpaq Yeqsur aqcawq baenae laer hawteq hawteq can mae laq? Maq. Arlawq, teumirnae aqsur ghaq nya, nawq-anr baenae maqngaer ler ni heughaq-anr ngaeqkeuv nar dovlar mya le laer aer-eu, arlawq, khoerghaq tsawrmyanr hawr nae aqjeq garkawv, khoerghaq tsawrmyanr hawr nae aqjeq garkawv nya. Miqyaer-awr ngaq-anr baenae panmaeq naeqlaf sher, tanqshar-awr tanqshar-aer guiqlanq shar-awq. Aqjeq garkawv nya. Maqsiq nya nya le laer, aerkhawf ni heughaq myavpyawq mawr nar nuima paer mya le laer aerlaw nar khawf ni khoerghaq tsawrmyanr bof-aer nae-euq ngaq-anr heulof ghae nya laer bof ur-a. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq nar, nawq-euq daefzir lafkhoer, nawq-euq daefzir lafkhoer heulof-aer, yawjeq majeq ngaq-euq daefzir lafkhoer ngar heulof ghae mirnae, heujeq-anr baenae maqnyaef tsuf nyani, khoerjeq-anr bae maqnyaef tsuf nyani, yawdawr dawr-aer maqcan nya nya laer aernar khawf ni bof ur yawq. Tiqghaq maqbi gui-ar lawq, tiqghaq maqbi gui gar baenae nyir nor barjeq ma. Teumirnae haeq gar baenae, laer baenae hawluf-eu deuq khawf ni bof caw nya taef-a lawq. Haeq gar baenae kaqdaq tiqpaeq yurlaf-awr nae, paqkav tiq hmq yurlaf-awr nae, uqshoe aer-eu lof-aer bof lar ma. Arlawq, haeq gar baenae jav mae. Ardzaeq huiqdzoer nar khawf ni ciqpyaeq nya taef-a lawr. Ardzaeq huiqdzoer nya-ir laer tmyav myav maqjawr laer aernar lawr. มีปากกาไหม Heugar baenae nawmaf bof bof-aer jawr ngae ngar khawf ni ngaeq ngaeq-ir ma lawq. Tirciv nar PowerPoint nar heugar nae jir maeq-a lawq. Maqngeur nga maqngeur, heugar baenae aqjeq ngar nar พลังแห่งการให้อภัย The power of aqjeq laer laer forgiveness arlawq. Iqbax pyaeq-eu baoq arlawq. Teumirnae Miqyaer bosav de. Teumirnae ไม่มีปากกาเหรอคะ Teumirnae aerkeuvle nar, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer guiqlanq zawr dmrma-aer huiq-eu tiqjeq pyeuf mae lawq. Sanqpaq Yeqsur baenae yatanq puq-awr nae, aqdui aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr baenae hageuf-awr nae, heulof-aer muiqdav lar-awr heulof-aer muiqlar nya mae laer khawfni maqnoeq haw yar. Aerkhawfni aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae doer duidui-eu, jawf duidui-eu, naq duidui-eu jawrduq-anr nae aqdui-anr baenae sheuqdov naeqlaf-awr nae, aqyawf-euq gaq-eu jeq aqdui-anr baenae bifnaeq laf-eu mirnae lawq. Nar nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer yawoer ghaq Sanqpaq Yeqsur nae-aer bafpanq jirdzeur-eu mae. Teumirnae maeqhu paw yawdaef yadaef-awr, Miqyaer-euq gar yamr, Miqyaer-euq garma-anr yacan ngae tiqjawr, yawmyaq jeq coeqtanq coeqtuv lar-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawfni iqnan Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr baenae, Sanqpaq Yeqsur nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr baenae noeqkeuv-awr nae, tiqkawv lof-aer laejae dav ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Bof ghaq ma lor. เขียนแล้วเหรอคะ โอเค ถ้าเขียนแล้วก็พับของตัวเองไว้ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะ Janr-aq janr-euq nga arlawq. Teumirnae haeq-eu gar baenae arsaq saq-ir-eu dawq nar, arsaq saq-ir dawq, arsaq saq-ir dawq Miqyaer bosav de ngeur mae arlawq. Arsaq saq-ir dawq nar aqjeq nga laer nar, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer iqbax aqcawq baenae pyaeqnaeq-awq laer tiq ghaq paq aerlar ngae-aq, saqmya siq lor. Laer aer mae. Jeq aqyawf-anr nya lawr jeq. Aerkhawfni ngar aermawf-eu jeq-aq, iqnan nawr ngar Sanqpaq Yeqsur nawq-euq daefzir ngaq-eu daefzir-anr baenae yawduq bawni jawrlar janrmaeq laer nar, yawshaq khoer-aq, yawr-awq laf taf, yawr-awq laf taf. Tiqpov maqpyaeq haw nar, yawawq nya laer maqsiq lar. Tiqpov maqjanr haw khoerkeuvni yawawq nya laer maqsiq lar, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae laejae-awr nae, jantaeq-awr nae, Miqyaer-anr ngaq bae cawba naeqlaf, Sanqpaq Yeqsur ngaq bae cawba naeqlaf-awr nae jantaeq-awr nae, noeqcaev-awr nae lawr ngaeqdov-awq. Aqjeq mirnae haeq heupov ngaeqdzeur-euq nar, navtaf pov nawq-euq daefzir lafkhoer yawawq, yawawq laf-aer pyeuf-ir mae arlawq. Teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer, ngaq-eu daefzir lafkhoer arlawq, laejae-awr nae heudawq yagaq lar ngae, laer arcuiv dzeurlaf ngae-aq, 30% nymr-aq 50% yaqlar shaw ma laer. OK ma, OK ma laq? Arlawq, tov nar haeq gar baenae aqdui arsaq saq-ir ma arlawq. Haeq gar baenae ngar guiqlanq tiqpov shar nae arsaq saqler ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan yajawr-eu lof-aer iqbax pyaeq-awq laer ngae tiqjawr ngamaf daefzir lafkhoer-aq, maqawq ya. Aerkhawfni, nawq-euq gaq-eu jeq, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, nawq-euq guiqlanq ngamaf hageuf ngae tiqjawr yawshaq nya laer aer-eu jeq-anr baenae, nawr maqbi shaqni yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf mae laer ngamaf jan ma. Nuinoeq maqaer, nuima maqaer, mrdov lef sardov lef-eu jeq maqaer, tiq ghaq paq-anr baenae, sanqtiq tiq ir-awr nae tiq ghaq paq-anr baenae, nuima nar-eu jeq jav law nar khawfni, haeq nawq-euq yaerbof yaerdawq aer-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq laer aer-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq nya-awr nae nuinanq nuiyu taq-awr nae tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaqnya ni, ngamaf-euq nuima-anr baenae nuima teushiq dawq ur naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr baenae ngamaf jaceuq ma. Ngamaf guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu jeq pyeuf-eu ma. Haeq gar baenae guirdeuv dovluf-eu tsawrhaq jawrnar khawfni, nawq-euq ghaq dovlanq naeq-awr nae, nawq-euq yasiq tsawrganr dawv ur naeq-awr nae yadeuv ngae tiqjawr deuv ghaq nyani Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer yawdzer navluf nawq-eu laf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Mae nar lawq, guiqlanq huiqma de. Laf-aer paw jawrduq deuq lawr, yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawq.